بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. Ялсаманин бархӀ неӀ дӀаяьллар, ахь хьайн ши балда хьадарх доьзна ду хьуна. И муха хуьлу? И хӀун бохург ду? Элчано аьлла: нагахь лайно ламаз эцахь, ас и ламаз ма эццара. Цул тӀаьхьа цо алахь: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цунна ялсаманин бархӀ неӀ дӀайоьллуш ю хьуна. Хьайи хьайн бага ялсаманин неӀарш дӀаеллур ю хьуна. Гой хьуна муха ду. Хьайи, ала. قول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ялсаманин бархӀ неӀ дӀаелла хьуна тӀаккха. ЧугӀо хьайн ваша. ЧугӀо, доттагӀа. Юха кхин цхьа доӀа хьахош, хӀара дийцар чекхдоккхур ду вай. ТӀедогӀучу кӀирнахь дуьйна мархий бутт муха хаба беза дуьйцур ду вай. Ламаз эцарий, ламаз дарий тӀаьхьа а теттина, мархий баттах лаьцна дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча Рамадан бутт герга гӀоьртина лаьтташ бу вайна. И муха кхаба беза хаа ма деза вайна. Нийса кхаба ма лаьа вайна и. Элчанна салават диллалц хьо, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лайно ламаз эцна аьлча: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Иза и мажлис дӀаерзош деш долу доӀа ду шуна иза. Тептар чу дӀа а дуьллий, мухӀар туху цунна. Къематде тӀе кхаччалц кхин дӀа а ца доьллу и. Иза къайлаяьхьна яьлла ю. АллахӀ Ша воцчунна цхьанне а хууш яц и. Вай Дала, цӀена сийлахь ву И, луш йолу цхьайолу ял билгал хуьлу, ткъа цхьайолу ял къайлайина хуьлу. И Ша цхьаъ воцчунна хууш ца хуьлу и. Кхин шордина ца дуьйцу ас, хӀунда аьлча передача дӀаерзо еза боху операторо. Амма и тептар чу дӀа а дуьллий бохург дарий? Цхьанне дена ца хаьа, мухӀар тоьхча, цу тептар тӀе Дала хьуна хӀун ял язйийр ю, нагахь ахь ламаз нийса эцахь. Ма цӀена сийлахь ву кхин АллахӀ. Ламаз эцча, къинош гечдо хьуна. Хьан меженаш, хьан меженаш цӀанло, ялсаманин бархӀ неӀ дӀаелло хьуна. Иштта ял а язйо хьуна, АллахӀ Ша воцчунна цуьнан барам цхьанне а хууш йоцу.